Creía que una cena familiar era solo pan, vino y risas forzadas. Hasta que Sergio clavó sus ojos en los míos y murmuró: sé lo que eres. Y esta noche lo arreglaremos. Mi corazón se detuvo en ese instante. Porque no era solo una amenaza, era el filo de un cuchillo que había estado esperando para cortarme la garganta desde el primer bocado. Y Luis. Mi mejor amigo. El idiota ciego que me había invitado. Ni siquiera notó cómo el mundo se desmoronaba bajo la mesa. Mientras yo luchaba por no vomitar el secreto que me ahogaba. Me llamo Javier. Tengo 25 años y vivo en Logroño. Esa ciudad de vinos y nieblas que se enreda en las venas como un río Ebro traicionero. No soy de los que presumen de cicatrices, las llevo grabadas en la piel. Invisibles. Como las grietas en las fachadas de la concatedral de Santa María. Mi vida es un equilibrio precario, trabajo de medio tiempo en una librería del casco viejo. Donde el olor a papel viejo me recuerda que las historias ajenas siempre duelen menos que las propias. Soy gay. Un secreto que guardo como un ladrón guarda el botín. Porque en esta Rioja profunda, donde los hombres se miden por el grosor de sus manos y el número de hectáreas que heredan, ser como yo es una sentencia a la invisibilidad. O peor, a la piedad condescendiente. Luis es mi ancla. O eso pensaba. Nos conocemos desde la secundaria en el IES Escultor Daniel. Cuando él era el chaval popular que organizaba fiestas en las bodegas abandonadas y yo el rarito que prefería leer a Góngora bajo la luz de un flexo robado. Él, con su pelo revuelto y esa risa que retumba como un trueno riojano, siempre me arrastraba a su mundo, barbacoas en el Parque del Ebro. Noches de tapeo en el barrio de la Judería, donde el jamón ibérico se deshace en la lengua pero nunca borra el sabor amargo de la soledad. Luis es hétero hasta la médula. Con novias que cambian como las estaciones, ahora es con Marta. Una enfermera de sonrisa eterna. Pero nunca me ha juzgado. O eso creía. Ven a cenar a casa. Javi me dijo por teléfono esa tarde de otoño. Con el viento ululando contra las persianas. Mi padre quiere conocerte mejor. Dice que pareces un buen tío. Su voz era ligera. Como si invitara a un partido de fútbol. No a una trampa que yo no podía prever. La casa de los Ruiz está en las afueras de Logroño. En un barrio de chalets que huelen a dinero viejo y viñedos familiares. Sergio, el padre de Luis, es un viñedo en sí mismo, 60 años curtidos por el sol. Manos como raíces nudosas que han pisado uvas durante décadas. Y una mirada que te desuella vivo. Es el dueño de Bodegas Ruiz. Una de esas fincas que exportan tempranillo a medio mundo. Pero en casa es el patriarca indiscutible. El que dicta las reglas con un gruñido y un vaso de vino. Su esposa murió hace 10 años de cáncer. Y desde entonces ha criado a Luis como a un heredero, fútbol los domingos. Misa en la catedral los sábados. Y lecciones de hombría que suenan a látigo. Yo lo había visto de lejos. En las ferias del vino. Saludando con palmadas en la espalda que dejan moratones. Nunca pensé que me miraría como si yo fuera una mancha en su mantel impecable. Llegué puntual. Con una botella de Rioja Crianza bajo el brazo, un gesto barato para no parecer ingrato. Y el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. La puerta se abrió con un chirrido. Y allí estaba Luis. Con su camiseta de Osasuna y una sonrisa que iluminaba el umbral. Javi. Cabrón. Pasa. Que mi viejo ya ha sacado el asado. Me abrazó con fuerza. Ese abrazo de hermanos que ignora las grietas. Y me arrastró al salón. Donde el fuego crepitaba en la chimenea y el aroma a cordero asado se mezclaba con el roble del vino.
Sergio estaba de pie junto a la mesa. Imponente en su camisa de cuadros. Con una copa en la mano que giraba como si midiera el alma de quien bebía. Bienvenido. Javier dijo, extendiendo la mano. Luis habla mucho de ti. Dice que eres como un hermano. Su apretón fue firme. Casi doloroso. Y en sus ojos vi un destello, no curiosidad, sino cálculo. Como si ya supiera algo que yo ni siquiera había confesado en voz alta. La cena empezó como un ritual. Pan crujiente. Aceitunas negras relucientes. Y el vino que Sergio vertía con precisión quirúrgica. Hablamos de tonterías, el último partido del Athletic. El precio del vino en la vendimia. Como Logroño se ahoga en turistas cada verano. Luis reía. Contando anécdotas de la Facultad de Enología. Donde estudia para suceder a su padre. Yo asentía. Sonriendo con los labios secos. Sintiendo el peso de la mirada de Sergio sobre mí como una sombra. ¿Y tú? ¿Javier? Preguntó de repente. Cortando un trozo de carne con el cuchillo que brillaba bajo la lámpara. ¿Qué haces cuando no estás vendiendo libros polvorientos? ¿Tienes a alguien especial? La pregunta cayó como una piedra en el Ebro. Y Luis tosió. Riendo nervioso. Papá. Déjalo en paz. Que Javi es un lobo solitario. Pero Sergio no apartó la vista. Solo preguntó. Hijo. En esta vida. Un hombre necesita raíces. Alguien que lo ancle. Tragué saliva. El vino quemándome la garganta. Nadie especial. Señor Ruiz. Solo. El trabajo y los amigos. ¿Mentira? Por supuesto. Había sido Raúl. El barista de la cafetería del Puente de Piedra. Con su piel morena y besos que sabían a café solo. Duró 3 meses. Robados en callejones oscuros y moteles de las afueras. Hasta que él se mudó a Bilbao por un trabajo y yo me quedé con el vacío. Fingiendo que no dolía. Sergio asintió. Lento. Como si probara el vino. Bien. Un hombre solo ve las cosas claras. Sin distracciones. Y entonces. Mientras servía el segundo plato. Su pie rozó el mío bajo la mesa. No fue un accidente, fue deliberado. Un roce que subió por mi pantorrilla como una serpiente. Me congelé. El tenedor a medio camino de la boca. Y él sonrió. Esa sonrisa de viñedo maduro que oculta espinas. El resto de la cena fue un baile en el filo de un abismo. Luis parloteaba sobre la próxima vendimia. Ajeno al pulso que me martilleaba las sienes. Sergio contaba historias de su juventud, cómo había heredado la bodega de su padre. Cómo había luchado contra la filoxera que arrasó los viñedos en los 80. Historias de supervivencia. De hombres que se levantan con las manos sucias y el orgullo intacto. Pero entre líneas. Había algo más, miradas que se demoraban en mis labios. Comentarios velados sobre la debilidad de los jóvenes de hoy. Que se pierden en placeres efímeros. Mi mente gritaba huida. Pero el vino me ataba a la silla. ¿Y Luis? Luis era la cadena invisible. No podía levantarme y decir, tu padre me está tocando la pierna con el pie. Y no sé si es amenaza o invitación. Porque en Logroño. Las verdades como esas se entierran en el silencio. Como botellas de reserva en sótanos húmedos. Cuando llegó el postre, torrijas empapadas en miel.
Dulces como una promesa falsa. Sergio se levantó para poner música. Un viejo vinilo de Joaquín Sabina. Ronco y melancólico. Llenó la habitación, y nos vamos quedando solos. Como islas en el mar. Luis aplaudió. Pidiendo más vino. Pero yo vi cómo Sergio se inclinaba sobre mí para rellenar mi copa. Su aliento cálido contra mi oreja. Después de esto, susurró. Tan bajo que solo yo lo oí. Hablaremos en privado. Hay cosas que un hombre como tú necesita saber. Mi estómago se revolvió. Un nudo de pánico y algo peor, curiosidad traicionera. ¿Qué sabía él? ¿Cómo? Era por las veces que Luis me había visto salir tarde de mi piso. ¿Con el maquillaje corrido y el corazón en carne viva? O peor. Había visto las fotos en mi teléfono. ¿Esas que borré pero que quizás un hackeo barato había revivido? La noche se estiró como una resaca interminable. Luis. Ebrio de vino y risas. Se durmió en el sofá después del café. Roncando como un tractor en la vendimia. Sergio me hizo un gesto con la cabeza, ven al despacho. No tardaremos. Seguí. Las piernas de plomo. El pasillo oscuro oliendo a cuero y tabaco viejo. El despacho era un santuario, estanterías de roble llenas de libros de enología. Un escritorio con mapas de viñedos. Y una foto de su esposa sonriendo desde un marco plateado. Me indicó la silla frente a él. ¿Y se sentó? Encendiendo un puro que llenó el aire de humo espeso. Luis te quiere como a un hermano, empezó. Exhalando lento. Pero yo veo más. Veo cómo lo miras cuando crees que no me doy cuenta. El mundo se inclinó. Señor. Yo. Balbuceé. Pero él levantó la mano. Cortante. No mientas. Javier. No en mi casa. Eres como él, un alma perdida en un cuerpo que no entiende. Pero yo puedo ayudarte. ¿Puede? Enderezarte. Su voz era un ronroneo. Pero sus ojos ardían con algo salvaje. Prohibido. Se levantó. Rodeando el escritorio. Y posó una mano en mi hombro. ¿Pesada? ¿Posesiva? He visto cómo vives. Chico. Esas noches en los bares de la calle Laurel. Con tipos que te usan y te tiran. Yo fui como tú. Una vez. Antes de casarme. Antes de construir esto. Confesión o trampa. No importaba, su dedo trazó mi nuca. Y yo me quedé paralizado. El cuerpo traicionándome con un escalofrío que no era solo miedo. ¿Qué quiere? Susurré. La voz rota. Él sonrió. Inclinándose hasta que su barba rozó mi mejilla. Quiero salvarte. Y salvar a mi hijo de ti. Esta noche. Me das lo que necesito. Y mañana olvidas todo. ¿Oh? Le cuento a Luis quién eres realmente. Imagina su cara, su mejor amigo. Follando con sombras en callejones. Se rompería. El ultimátum colgaba como humo. Asfixiante. Mi mente gritaba no. Pero el pánico me clavaba al asiento. Sergio era el poder, la bodega. La familia. La ciudad entera. Rechazarlo era firmar mi exilio. Aceptarlo. Era vender el último pedazo de mí. Salí de allí al amanecer.
Con el sabor a ceniza en la boca y moretones invisibles en el alma. Luis me despertó con un café. Ajeno a todo, qué noche. Mi viejo dice que eres de la familia. Asentí. Mintiendo con los dientes apretados. Y caminé por las calles empedradas de Logroño, donde el sol naciente pintaba las murallas de oro falso. Pero dentro de mí, algo se había quebrado, no era solo el asco. Era la certeza de que el secreto ya no me protegía, me devoraba vivo. Los días siguientes fueron un borrón de rutinas que me ahogaban como el Ebro en crecida. En la librería. Apilaba tomos de Lorca y Machado, fingiendo que las palabras ajenas curaban las mías. Pero cada página abierta era un espejo, verde que te quiero verde. Y yo solo veía rojo. El rojo de la vergüenza que me quemaba las entrañas. Luis me mandaba mensajes. Como siempre, hey. Vamos al Coldo a por unas rabas este finde. Respondía con emojis. Sonrisas falsas que ocultaban el abismo. No podía mirarlo a los ojos, cada vez que lo hacía. Veía el fantasma de su padre. Esa mano en mi hombro que aún sentía como una marca de hierro. Sergio no me contactó directamente. No necesitaba hacerlo, su silencio era el látigo. Pero Logroño es un pueblo disfrazado de ciudad, las noticias corren por las bodegas y los bares como el vino por las barricas. Una tarde, mientras surtía estanterías, entró un cliente habitual. Un viejo viticultor con cara de mapa arrugado. Oye, chaval, me dijo, pagando un libro de poesía. ¿Conoces bien a los Ruiz? El viejo Sergio anda murmurando sobre amigos dudosos de su hijo. Cuidado. Que ese hombre no perdona. Mi pulso se aceleró. El libro temblando en mis manos. ¿Ya había empezado? ¿Veneno sutil en las reuniones de la cofradía del vino? Noches en vela. Fumando en el balcón de mi piso en el barrio de San Blas. Mirando las luces del puente de hierro que se reflejan en el río como promesas rotas. Recordaba mi infancia en un pueblo cercano. Yagüe. Donde mi padre, un mecánico de manos grasientas, me enseñaba a arreglar tractores mientras repetía, un hombre no llora. Javier. Un hombre construye. Él murió en un accidente de cosecha cuando yo tenía 15. Dejándome con una madre que rezaba en la Virgen de Valvanera y fingía no ver mis miradas perdidas en los chicos del equipo de baloncesto. Salí de allí huyendo. A Logroño. A la universidad que abandoné por falta de vocación. Pero en realidad por el peso de ser invisible. Gay en un mundo de machos alfa. Donde el amor se mide en herencias y no en besos robados. Luis notó algo. Por supuesto. Somos amigos desde niños, él lee mis silencios como yo leo sus sonrisas. Una noche. En el café moderno. Con el vapor de los churros subiendo como niebla. Me acorraló, ¿qué te pasa? ¿Javi? Desde la cena estás como un fantasma. ¿Mi padre dijo algo? Su preocupación era un puñal, quería contarle todo. Vomitar la verdad en su regazo como un niño arrepentido. Pero las palabras se atoraron, nada. Tío. Trabajo y tal. Él frunció el ceño. Removiendo su café. Mira. Si es por lo de las novias. Sé que no has tenido suerte. Pero hay chicas majas en la facultad. ¿Oh? No sé. ¿Qué te va? Su inocencia me mataba. Quería gritar, me va tu padre. Cabrón. Me va el miedo a perderte. El Vic ACH se acumulaba como mosto en una barrica a punto de reventar.
Sergio empezó a aparecer en los bordes de mi vida, un coche negro estacionado frente a la librería. Su silueta al volante como un cuervo. Una vez. En el mercado de la plaza del mercado. Me rozó al pasar por los puestos de queso. Susurrando, piensa en mi oferta. Chico. El tiempo apremia. Cada encuentro era una erosión, el orgullo se desgastaba, dejando solo hueso. Imaginaba contárselo a mi madre. Pero ella, con su rosario y sus Dios proveerá, me miraría como si hubiera invocado al diablo. O peor, me perdonaría con lástima. Esa lástima que es peor que el odio. Intenté huir en lo pequeño, noches en la calle Laurel, donde la música flamenca ahoga a los demonios. Bebí hasta el olvido en el bar Lo Sé, bailando con extraños que no preguntan nombres. Uno de ellos, un turista de Madrid con acento castizo, me llevó a su hotel junto al río. Sus manos eran urgentes, sin ternura. Y por un momento, el cuerpo de Sergio se superpuso al suyo, esa fuerza bruta que promete protección pero entrega cadenas. Me fui antes del alba, con el sabor a arrepentimiento en la lengua, jurando que era la última vez. Pero el vacío crecía, el secreto no era solo mío ahora. Era de Luis. De Sergio. De esta ciudad que me había parido y ahora me devoraba. Una semana después, el DNN estalló en una llamada. Era Sergio. Su voz grave como un barril rodando, ven a la bodega esta noche. ¿Solo? ¿O le mando a Luis las fotos que tengo? ¿Fotos? El pánico me heló la sangre. ¿De Raúl y yo? ¿De esas noches en el callejón del Teatro Bretón? Corrí al baño, vomitando el almuerzo, las lágrimas mezclándose con el ácido. Me miré en el espejo empañado, ojos hundidos, piel pálida como queso fresco. ¿Quién era ese hombre roto? El que había soñado con escapar a Barcelona, con una vida donde el amor no se negocia en despachos oscuros. Fue. La bodega Ruiz está en las colinas de Fuenmayor. Un laberinto de barricas y sombras que huelen a tierra húmeda y fermento. Llegué al atardecer. El sol tiñendo los viñedos de sangre. Sergio me esperaba en la sala de catas, con una botella abierta y 2 copas. Siéntate, ordenó. No invitó. Hablemos como hombres. Vertió el vino, tinto profundo como un pecado. Y se sentó frente a mí. Demasiado cerca. Te lo dije, puedo ayudarte. Yo pasé por lo mismo. En los 70. En el servicio militar. Un compañero. Cosas que un hombre entierra para sobrevivir. Me casé. Tuve a Luis. Construí esto. Tú puedes hacer lo mismo. Déjame enseñarte. Su mano cubrió la mía. Y el roce fue eléctrico, repulsión y un hilo traidor de deseo. Porque en su crudeza veía mi propia hambre reprimida. No quiero su ayuda, dije, retirándola. La voz temblorosa. Quiero que me deje en paz. El río. Bajo. Como un trueno lejano. Tarde. Javier. Ya estás dentro. Luis te adora, si se entera. Se destruirá. ¿Y tú? Tú necesitas esto. Alguien que te guíe. Se levantó, bloqueando la puerta. Y el aire se espesó con su colonia y el humo de su puro.
Una noche. Pruébame. Y todo se acaba. El turning point llegó como un vendaval, el sonido de neumáticos en la grava. Luis. Papá. Javi. Estáis aquí. Su voz. Alegre. Inocente. Rompió el hechizo. Sergio palideció. Retrocediendo. Y yo me levanté de un salto. El corazón desbocado. ¿Qué coño haces aquí? Gruñó Sergio. Pero Luis entró. Con una caja de cervezas en la mano. Pensé que catabais solos. Me uní. Miró de uno a otro. Frunciendo el ceño. ¿Todo bien? Javi. Pareces un muerto. Huí con una excusa, tengo que cerrar la librería. Dejando a padre e hijo en esa sala que ahora apestaba a traición. Afuera. El viento azotaba los viñedos. Y yo corrí. Las lágrimas cegándome. Hasta el río. Me arrodillé en la orilla. Metiendo las manos en el agua fría. Como si pudiera lavarme. Dolor. Primero, un puño en el pecho. Luego. La rotura, sollozos que rasgaban la noche. El cuerpo convulsionado como en fiebre. Finalmente. El adormecimiento, vacío. Un cascarón flotando en el Ebro. El secreto estaba expuesto. No al mundo. Sino a mí mismo. Ya no podía fingir. El adormecimiento duró días. Una niebla que me envolvía como la bruma otoñal en los viñedos. Me movía por inercia, abría la librería a las 9. Servía cafés a clientes que charlaban sobre el Festival de la Vendimia. Y cerraba a las 8. Arrastrando los pies por la calle Portales como un penitente en procesión. Dormía poco. Soñando con manos, la de Sergio. Áspera y demandante, la de Raúl. Suave y fugaz, la mía propia. Temblorosa. Incapaz de aferrarse a nada. Luis intentaba contactarme llamadas. Mensajes. Incluso pasó por la tienda con una bolsa de pinchos del mercado de San Blas. Pero lo esquivaba con excusas, resfriado. Tío. ¿Mañana? Cada evasión era un corte más profundo. Porque perderlo a él era perder mi último refugio. Logroño conspiraba en mi contra. La ciudad es un organismo vivo. Con venas de río y arterias de callejuelas que chismorrean. En el supermercado de la Ribera. Una vecina de mi madre me acorraló junto a las latas de atún. Javier. ¿Estás bien? Te vi pálido como un fantasma en la misa de ayer. ¿Y ese Ruiz? El viejo. Anda diciendo que los jóvenes de hoy no valen para nada. Su compasión era veneno, asentí. Pagando rápido. Y salía la lluvia fina que empapaba el asfalto. ¿Cuánto sabía la gente? Sergio había soltado la lengua en la peña del vino. ¿Regando mentiras con tempranillo? El Vic ACH se filtraba en todo. En el espejo del baño. Veía no mi rostro, sino el de un extraño, ojeras como surcos en tierra seca. Labios agrietados por mordidas nerviosas. Intenté terapia, había un psicólogo en el centro de salud. Un tipo discreto que atendía a jóvenes con estrés. Pero al sentarme frente a él, las palabras se evaporaron. ¿Qué te trae aquí? Preguntó. Nada. Mentí. ¿Solo? Insomnio. No podía decirlo, que el padre de mi mejor amigo me había propuesto un pacto fáustico.
Que su toque me había despertado demonios que creía dormidos. Salí de allí con una receta de pastillas que no tomé. Porque el sueño sin pesadillas es un lujo que no merezco. Luis no se rindió. Una noche de viernes. Cuando la ciudad bullía con el jolgorio de los fines de semana. Irrumpió en mi piso sin avisar. Golpeó la puerta con puño insistente. Y al abrir. Su cara era un mapa de preocupación, barba de 3 días. Ojos inyectados en rojo. Joder. Javi. ¿Qué te pasa? No contestas. Pareces un zombi. Si es por mi padre. Él es así. Un dinosaurio. Pero no muerde. Me aparté. Dejándolo entrar. El aire cargado con olor a cerveza y desesperación. Se dejó caer en el sofá raído. Abriendo una lata que sacó de su chaqueta. Cuéntamelo. Somos hermanos. No. Ahí estaba. El precipicio. Quería derramarlo todo, la cena. El roce. La amenaza en la bodega. Pero el miedo era un grillete, ¿y si Luis no me creía? ¿Y si veía en mí la debilidad que su padre le había enseñado a despreciar? Es complicado, murmuré. Sentándome lejos. Las rodillas contra el pecho. Tu padre. Me hace sentir pequeño. Luis rió. Nervioso. Eso hace él con todos. Pero tú eres fuerte. Javi. Recuerda aquella vez en el río. Cuando casi nos ahogamos pescando truchas. Tú me sacaste. Sus palabras eran bálsamo y ácido, recordé ese día. El agua helada. Su cuerpo contra el mío en la corriente. Un abrazo inocente que ahora teñía de sombras. Hablamos hasta el alba. O más bien él habló, de su presión por heredar la bodega. De cómo Sergio lo empuja a ser hombre. De Marta y sus dudas sobre el futuro. Yo escuchaba. Asintiendo. Pero mi mente vagaba a la noche en la bodega. Al calor traidor de la mano de Sergio. ¿Sabes? Dijo de repente. Mirándome fijo. A veces pienso que tú entiendes más que nadie. Como si hubieras cargado pesos que yo ni imagino. Su vulnerabilidad me rompió, por un instante. Quise besarlo. No por deseo. Sino por salvarnos a ambos. Pero me contuve. Ofreciéndole café solo en vasos desportillados. Al día siguiente. El turning point se profundizó en abismo. Recibí un sobre en la librería. Sin remitente, fotos granuladas. Impresas en papel barato. Yo. En el callejón con Raúl. Besos urgentes bajo la farola, yo. Saliendo de un bar gay en Bilbao. Durante un viaje que Luis creyó de estudios. Y una nota. En letra angulosa, elige, él o yo. Mañana. Medianoche. Mi casa. ¿Solo? El papel tembló en mis manos. Y el mundo se volvió gris. Corrí al baño. Vomitando bilis. El cuerpo convulso. Dolor agudo. Como un cuchillo en las tripas. Luego. La fractura, lágrimas silenciosas. El pecho hundiéndose en un pozo sin fondo. Finalmente. La parálisis, me senté en el suelo frío. Mirando las baldosas como si contuvieran respuestas. El secreto ya no era mío, era un arma en manos de un hombre que lo usaba para moldear el mundo a su imagen. No fui a la policía, en Logroño.
Un escándalo así sería mi ruina. Chismes en el correo riojano que mancharían a Luis también. No fui a mi madre, su fe la cegaría. Solo tenía a mí mismo. Y eso era un chiste cruel. Esa noche. Caminé por el camino de Santiago que bordea la ciudad. Las piedras bajo mis pies como penitencia. El río murmuraba secretos propios. Y yo le susurré los míos al viento: soy Javier. Y me estoy ahogando. El alba me encontró exhausto. Pero con una chispa, rabia. No la explosiva, sino la fría. La que endurece el acero. El DNN alcanzó su pico en una confrontación accidental. En la feria del vino en el Cubo del Rebellín. Multitudes bebiendo bajo guirnaldas de luces. Choqué con Sergio junto a un puesto de queso de Roncal. Él sonrió. Alzando su copa: Javier. Qué casualidad. Pero sus ojos eran lobos. Las fotos, susurré. El ruido ahogando mi voz. Destrúyelas. Él se inclinó. Aliento a vino, ven esta noche. Y lo haré. O las verán todos. Luis apareció entonces. Con Marta del brazo. Ajeno, papá. Javi. Probad este blanco de cameros. El contraste me mareó: familia fingida. Secretos pudriéndose debajo. Me fui temprano. El bullicio asfixiándome. Y en mi piso. Planeé. No huida. Sino verdad. Llamé a un contacto de Bilbao, un activista LGBT que conocí en un foro online. Y él me dio números, líneas de ayuda. Grupos en Pamplona. Pero saber que existía salvación no borraba el pozo. Esa noche. Solo con una botella de vino barato. Lloré por el niño que fui. Por el hombre que no soy aún. La rabia fría se convirtió en fuego lento. Un brasero que me calentaba las venas sin quemar del todo. Decidí enfrentar el turning point no con huida, sino con un plan torpe: grabar a Sergio. Capturar su confesión en el teléfono escondido en el bolsillo. Era una idea de película barata. Pero en Logroño, donde la justicia es tan lenta como el río en estiaje, era mi única armadura. Pasé el día en la librería fingiendo normalidad, recomendando La casa de Bernarda Alba a una turista que no entendía el peso de las puertas cerradas. Pero mi mente era un torbellino: ¿y si Luis llegaba? ¿Y si Sergio olía la trampa? La medianoche me encontró frente a su chalet. El corazón un tambor de guerra. La puerta se abrió antes de que tocara. Sergio en bata de seda oscura. Ojos brillando como uvas maduras. Sabía que vendrías, dijo. Cerrando tras de mí. Hombres como tú siempre lo hacen. Me llevó al salón, donde la chimenea agonizaba. Brasas rojas como acusación. Vertió coñac en copas de cristal. El líquido ámbar reflejando mi rostro pálido. Siéntate. Hablemos de Luis. Su voz era sedosa. Pero el aire crujía con tensión. Me senté. El teléfono en modo grabación. Pulsando contra mi muslo como un talismán. No quiero hablar de Luis, dije. La voz firme por primera vez. Quiero las fotos. Y quiero que deje de acosarme. El río. Sentándose a mi lado. Demasiado cerca. Su rodilla rozando la mía. ¿Acosarte? Chico. Te ofrezco salvación. Mira lo que te ha hecho tú. Vicio. Sacó las fotos del cajón.
esparciéndolas en la mesa como cartas de un mal juego, yo. Expuesto. Vulnerable. Esto destruye vidas. Pero yo puedo borrarlo. A cambio de... Lealtad. El teléfono capturaba todo, su respiración pesada. El crepitar del fuego. Mi pulso acelerado. Lealtad, repetí. Amargo. ¿Como un perro? ¿O como su amante secreto? Sergio se tensó. Pero no retrocedió, al contrario. Su mano subió a mi cuello. Pulgar trazando la vena que latía. Ambos. He visto cómo me miras. Javier. Esa hambre en tus ojos. Yo la conozco. En el ejército. En las bodegas solitarias. Un hombre necesita alivio. Y yo te daré estructura, trabajo en la bodega. Un futuro. ¿Solo? Entrégate esta noche. El asco subió como bilis. Pero lo contuve. Dejando que hablara. Grábame diciendo eso, desafíe. Fingiendo curiosidad. Diga que me obliga. Él pausó. Ojos entrecerrados. Pero el coñac lo había ablandado. ¿Te obligo? Sí. Por tu bien. Por Luis. Di que sí. Y mañana eres nuevo. Su boca se acercó. Barba raspando mi piel. Y por un segundo. El mundo se redujo a eso, su aliento. Mi repulsión. El clic invisible del grabador. Entonces. El caos, la puerta principal se abrió con estrépito. Luis. Borracho de una noche de bares. Tropezando en el umbral. Papá. Olvidé las llaves. ¿Javi? ¿Qué coño? El tiempo se detuvo. Sergio se apartó como si quemara. Las fotos volando al suelo. Yo me levanté. Teléfono en mano. El corazón estallando. Luis. Espera. Pero él vio las fotos primero, su rostro. De confusión a horror. ¿Qué es esto? ¿Tú? ¿Con un tío? ¿Y mi padre aquí? El aire se cargó de gritos. Sergio balbuceó, hijo. Es un malentendido. Pero Luis lo cortó. Ojos en mí, Javi. ¿Es verdad? Eres. Gay. La palabra colgaba. Cruda. En el salón burgués. Asentí. Roto, sí. Y tu padre lo sabía. ¿Me chantajeaba con esto? Lancé el teléfono sobre la mesa, el audio empezó a reproducirse solo. La voz de Sergio traicionándose, te obligó. Por tu bien. El silencio fue ensordecedor. Luis palideció. Mirando de uno a otro como si fuéramos extraños. Papá. ¿Tú? Con él. No era celos, era traición. El pilar de su mundo derrumbándose. Sergio se hundió en el sofá. Viejo de repente. Arrugas profundas como surcos secos. Hijo. Yo solo quería protegerte. ¿De él? ¿De esto? Luis retrocedió. Lágrimas furiosas, ¿protegerme de mi mejor amigo? ¿Eres tú el monstruo? Salió dando un portazo. El eco retumbando como un trueno en viñedo. Me quedé allí.
paralizado. El clímax no en explosión, sino en quietud. Sergio me miró. Ojos vacíos, vete. Todo se acabó. No era victoria, era ceniza. Salía la noche fría. El río susurrando condolencias. Y caminé sin rumbo. El peso del secreto ahora compartido. Pero el precio pagado en carne viva. Luis me llamó al amanecer. Voz quebrada, ven. Necesito entender. Fui a su piso en el centro. Un caos de botellas y ropa tirada. Se abrazó a mí. Sollozando, perdóname. Por no ver. Por todo. Hablamos horas, mi vida. Mis miedos. Su confusión ante su padre. Siempre supe algo raro en él, admitió. Frío. Distante. Pero esto. El lazo se rehizo. Frágil pero real. El Uca Otrao fue un río turbio. No de aguas claras. Luis y yo nos refugiamos en su piso durante días. Un búnker contra el mundo. Cocíamos pasta quemada. Veíamos películas mudas en la tele Buñuel. Con sus surrealismos que dolían menos que la realidad. Y desentrañábamos el nudo. No te odio. Javi, repetía él. Fumando en la ventana que daba al Ebro. Solo. Duele. Mi padre. El héroe. Convertido en. Eso. Su rabia era un bálsamo para la mía, por primera vez. No estaba solo en el pozo. Sergio pagó el precio primero, silencio. No llamadas. No visitas. La bodega siguió girando, el vino no espera dramas. Pero las grietas aparecieron. Luis renunció a la herencia esa semana. Gritando en el despacho, no quiero tu imperio de mentiras. Sergio no suplicó, solo asintió. Viejo y derrotado. Como un viñedo azotado por helada. Rumores corrieron por Logroño, divorcio espiritual. El hijo rebelde. En la cofradía. Lo miraban de reojo. Y las exportaciones flaquearon. Porque el vino lleva el sabor del escándalo. Para mí, la Chalan fue lenta. Como el goteo de una barrica. Borré las fotos, Luis las destruyó con tijeras. Riendo histérico. Y el audio lo guardamos como seguro. No arma. Empecé terapia de verdad. Con el psicólogo que ahora escuchaba, eres valiente por venir. Dijo. Hablé de Sergio. Del toque que me marcó no solo con asco. Sino con una pregunta, ¿deseo o poder? Ambos admití. Y eso me aterra. Las sesiones eran puñales. Pero curaban, aprendí a nombrar el trauma. A no dejar que definiera mi piel. Luis cambió también. Dejó a Marta, no era real. Solo un escudo. Y exploró. Tímido, ¿y si yo? No sé. No lo empujé, el descubrimiento es suyo. Juntos. Fuimos a un grupo LGBT en Pamplona. Un centro discreto en la calle San Nicolás. Rostros como el mío, jóvenes de pueblos riojanos. Contando historias de rechazo familiar. Allí. Por primera vez. Besé a alguien sin miedo, un chico de Zaragoza. Con risa fácil. Mientras Luis charlaba en la barra. No fue amor, fue libertad. Un sorbo de vino sin resaca. Pero el té regia no fue solo de Sergio.
Mi madre lo supo por chismes, ese Ruiz anda loco. Hijo. Y vino a Logroño. Rosario en mano. La encontré en la estación de tren. Arrugada como pasa moscatel. Dime la verdad. Exigió en mi cocina. Te hirviendo entre nosotras. Se lo conté todo. Voz temblorosa, el secreto. ¿La cena? El chantaje. Esperaba truenos, en cambio. Lágrimas. Mi niño. ¿Por qué no dijiste? Dios no juzga el corazón. No era aceptación total, reza conmigo. Pero era un puente. Abrazándonos. Olía a su colonia de lavanda. Y por un momento. Fui niño de nuevo. Sin cargas. Sergio reapareció un mes después. En la librería. Delgado. Encorvado. Con un ramo de flores silvestres de los viñedos. Javier dijo. Voz ronca. Lo siento. Fui un cobarde. Mi juventud. La enterré. Y te usé para no desenterrarla. No era excusa, era confesión. Le devolví las flores, váyase a la mierda. Señor Ruiz. Y déjeme vivir. Salió cabizbajo. Y supe que su IHN sería eterno. Un vino agrio que bebería solo. Luis y yo reconstruimos, viajes a San Millán de la Cogolla. Donde los monjes inventaron el castellano. Hablando de futuros sin cadenas. Él empezó un curso de marketing del vino en Bilbao. Libre de la sombra paterna. Yo. Pedí un ascenso en la librería. Y escribí un diario que quizás sea este relato. Palabras para exorcizar fantasmas. No fue triunfo grandioso, fue supervivencia cotidiana. Besos en parques donde antes me escondía. Amigos que supieron y abrazaron. Una ciudad que, poco a poco, dejó de ser cárcel. El deam se asienta como sedimento en el fondo de una botella, no se ve. Pero cambia el sabor para siempre. Hoy. Un año después. Logroño brilla bajo el sol de primavera. Las murallas verdes de Yedra y el Ebro cantando himnos al renacer. Luis y yo caminamos por el senda del Ebro. Botellas de agua en mano, nada de vino. Aún no. Riendo de tonterías pasadas. Él tiene novia ahora. Una periodista de Vitoria que lo desafía. Pero en sus ojos hay una apertura que Sergio nunca tuvo. Gracias por no rendirte, me dice. Palmeando mi espalda. Por salvarnos. Yo vivo en un piso nuevo en el barrio de la Catedral. Con vistas a la torre que vigila la ciudad como un dedo acusador. Trabajo full time en la librería. Organizando lecturas de autores queer, Cunqueiro. Un escándalo delicioso. Y salgo con Alex. El chico de Zaragoza. Que cocina paella los domingos y me hace olvidar las noches frías. No es perfecto, las pesadillas vuelven. Ecos de manos no deseadas. Pero despierto y escribo. Transformando veneno en tinta. ¿Sergio? Vive solo en el chalet. La bodega vendida a un primo ambicioso. Lo vi una vez. En la Semana Santa. Procesionando con capirote. Figura anónima en la multitud. No hablamos, no hace falta. Su precio es la soledad. Un viñedo sin herederos. ¿Y en sus ojos? Cuando cruzamos miradas en la plaza del ayuntamiento. Vi el reflejo de mi antiguo yo, roto. Pero respirando.
Mi madre viene los fines de semana. Trayendo empanadas de Yahweh y preguntas suaves, feliz. ¿Hijo? Más que ayer. Respondo. Y es verdad. El secreto ya no pesa, es parte de mí. Como las venas azules en las hojas de vid. Y si me preguntas qué aprendí, te diré con una imagen, un atardecer en el puente de hierro. El río llevando hojas muertas hacia el mar. La vida no es redención épica, es seguir flotando. Incluso con cicatrices. ¿Valió la pena la cena? Sí. Porque me enseñó que el plan de un hombre puede romperte. Pero el tuyo propio te rehace. Y en Logroño, donde el vino madura con tiempo y oscuridad, yo estoy fermentando, fuerte. Auténtico. Listo para ser bebido.